dom bajar lo. Pini ni tum Bukajan district Jukala branch pen tum semet kapacini din kangtung kidam tang tarik corning labang so kias kacadan sai semet ok kibai kacador palang thi ini tum setami isim hinduk sipaklan lo alani tum pen lapson hingno darji ko bangile tum chimne alani tum aphan pamisen nang kusini tum mayin tas kami un an ke bor idin alani tum in samjin penang chingki nang chithan poson ta areng da sujok proji aguta sujok proji la pen ke alani tum aphan pinyar ni la pa anami ade pat ke jok proji ko kami alani tum kang tang organ ke do pen jok nili tum sitami areng ta paso nang toklo la pen areng paso sitami nili tum kai bong ta em ke la pen ke nili tum ke theng ke jok sitami abia ki kapung ang tu nili tum klem klik la pen nili tum abai do sitami klem klik la posi nili tum han utak kias non nang ki pike nili tum ningjang je ping ning duk pik la sikar biang long arat ki komentusi kimi ke chok che thek long lang ma ili tum ke kar biang long mate ili tum kar bia tum ke ki dudat la posi ili tum angkong la puson nong no ke piklang ke nili tum ning duk pik la pen ningjang je pik hanja kasi jase me non alang itum aning kamatha ke amiati pati upo un an ke kes chefai ji pusi alang itum matha ta hai bumini alang itum ko an se chefai ji manili tum sitami la an se chefai ko alang itum ko an se amiati pati manili tum sitami la an ta amiati pati la posi kimi ke chok jong si nang ji pulo tang ti alang itum sitami matha pe meno la penang par ke ni kar bi jam pusi alang tum pulo kar bi jam jong si kini cingho nang ji pulang te nile tu maphan nang ke thana ke chok nang ke thana ji alam la pukali pusalang tu pulo setami la pukali pulang te ke chok che dia tu maphan jong si kang sai pulang heng chok che awakalan ta che tham te la pen her chok ti pote ala aja dalam setami alang tu tham te la posi nile tum ki puji ko bang ke la lo ni tum ning du pik alang ni tum han ke dam tang por pen an sami ing sam jen pen sin ni tum hang lo la pen jingki che thana tani nile tum adong alang ni tum bang pe la pen nile tum maphan alang ni tum respond ma sinang en la posi pinyar ni ke nile tum ko ane nang lem elo nile tum setami ning kang lo ning duk lo la pen alang ni tum maphan se semet ka pachini kang tung bolot ka pachini kang tung ke la lo alang ni tum maphan thang ka nile tum bibe vilo tami areng hu pa solo ta alang ni tum maphan okay we ka chujora bang kong pen ta hu pini chin ke ti pen sa bam pe la pen nu pek pen nang thu pe ji ta hu silai hu salang tum klar ka chipi mate lampak la timpu me di khorong su ti along okay we ka chujora hai dok la posi la hai ke alang tum ka energy si yun ilan bang suwa sai ki claim ji po tan rat ka chujora ka nang so ke e w alang j tum da f thedung gal ti ki chok chi che thek long tang lo la posi ni tum puji po bang ke la lo alang tum stami kimi ki chok ke khorong su ti jase mera kar bi pia tumar ta tan do ka ka charli la alang ha ke claim am len pen Rem house dopo api okay way chujora sai long la si apia po tum cherok token itu